M ma Solɔɣu. A nyɛla bia zaɣ titali n-ti paɣiba. Mani. A mi bi ŋuni bɛ duu ŋɔ ni n-lan pahi a zuɣu. Tahali nyin be ni a kpe wa kɔbili ni n-duɣiri o ni ka o ni kɔŋ maa kuma. Wato a nyɛla kuliga ka o nyɛ zimbila n-di a ni ka a duɣ o ka a duɣir o saha shɛli kam a ni bɔra ka o ku tooi zaŋ luɣ yini. N su o dunia, ka ku tooi di o dunia. Zuŋɔ m baŋya ni Mister Chimsi ba n-nyɛ Yaa Naa. A shɛbilifu shɛli a ni sɔɣiri maa, di nyɛla din vi ti ma. Ka o tom ni o zuu dunia lan zuu, tihi ni mɔri lan zuu, ka a ku tooi chɛ o di o dunia, ka chɛ ti zaa niŋ ti firimiinsi nim zaa. Ka a yɛtɔɣa ka a yɛri ba. Zuŋɔ m-bi yuri zaa. Zuŋɔ m-bi yuri zaa. N yurila ban yu bɛ maŋa, ka zaa ka yura. N nya lala, a ni bi yuri zaa maa, ban yu bɛ maŋa maa, a ni chaŋ ti paai ba. Lala, n shiri n-chaŋ ti paai ba. A ni chaŋ ti paai ban yu bɛ maŋa maa. N shiri n-chaŋ ti paai ba, to dama zuŋɔ dabisili ŋɔ m baŋya ni n yi dam maa ka o ma dɔɣi ŋun nya a. Di zuɣu doole n-nyɛ li ka n shiri yɛn chaŋ ti paai ba. Din sani ka a lahi yɛn sɔɣi ma. Secret maa dini n-nyɛ din sani. To a nya mani ŋun zaa, m bɔrimi ni m baŋ sa ka a baŋ ni n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka Mister Chimsi ka o di o dunia. A ŋmani ʒiri pam. Binshɛɣu n-kani A ŋmani ka a ni ʒiri tooi pam. lahi niŋ. Naɣila man kalinsi nyaaŋa. Lala. Mani n-dɔɣi Chimsi pa so n-zuɣ o tiŋa. Cham ti yɛli ŋun yɛl a maa ni o lan labi yɛl a viɛnyɛliŋga. Wa ŋuna nyini shiri. Cham ti yɛl o, mani n-dɔɣ o. Pa so n-dɔɣi chimsi ti ma. M bi pihila chimsi boola ni, m bi pih o tampuli zuɣu. Chimsi nyɛla m bia. M bi chihiri ni N ka a yɛla, dɔɣi chimsi. Saha shɛli kam n yɛla ya Dagbamba yɛri ya, a bi kali naɣ bihi bee n-yumpina, a bi kabi kali ba na. Biɛhigu maa ni kana ti paai luɣ shɛli polo ŋɔ maa, n ka sola shinshɛli din yɛn tiri nira yɛn kul lahi ya. Amaa man mi ka nir yi nyuri niɣiri bihim, o ni ti nti nyam ka o kali ni o nya nya niɣi maa bɛ baa lan nya ba, domi bihim maa nabigibu zuɣu. To a kalibu dali dindali n-nyɛ a nyaaŋa la, bɛ dama a bi su niɣi maa. A mi yɛya ni chimsim a bidɔɣiriba m-bala bee ka lala? M bidɔɣiriba m-bala. Wa ka a ni tooi yɛli la, to dama a di bi wumsiri li. Ŋun wumsi bia, ma ŋun su bia maa, ka ŋun dɔɣi n-su. Ma ka bɛ lee muɣisi ka a ti chani la? Pɔbisi ka n yila ba, nyɛ n-chɛ ka n chani maa. Oi! Yum zaa! Man ka a kana na ti niŋ pɔpiriganda? Ka yɛn tuma zali kpe ŋɔ wuhi ma n zaashee ni nyɛ shɛli. Ai! Ka n na bi tooi ʒini tiŋgbani ni, bɔ n-lee ti nya kom nyu ka n suhu maai, ka a lan kana nti lan zaŋ a maŋ na niŋ bɔŋgo chilo daadam. Ma! Wi! Ma! Ma ka mani! Wi! N tu a! A toya ni yɛri, Kpukparisi m-be a ni. Alizinnim kpɛra bee yim o nini mali. Nim zaa nyɛla baɣibaɣibaɣibaɣi n-dan ti tari ma. Nyini n-tuma ka nyini n-tuma, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, man mi ni a kpɛmi saɣi. Man mi ni a kpɛmi saɣi yili ŋɔ, lala lahibali ka m bɔri ni. M ba pira, pahi zuɣu bee ka ti kɔŋ bɛ zɔra, o zɔrimi kuli la ni a bɛ waaya. Naa nyɔɣu yɛli ni o tooi deei buɣa. M piriba, alaafee. M piriba, ka yi ŋɔ fɔnda ka a yi. Bo tamali ka a yina ka naa yab Gukena beni ka afanim zaa be tamali ka naa n-ti yɛn mali a mini o daa. Ka daa ŋɔ yaa ŋɔ ʒiya maa ka tooi mali li. Ah! Bɛ tuhi doli yiɣisima. Pahi suɣulo. Ayi! Pahi suɣulo. A nyɛ ka o bela buta ka o zɔri ka o na yina. Kumlana. Naa. Pahi suɣulo. Pahi suɣulo. A bo o yi yili shɛli ni Tamale. Naa. Din tooi niŋ ka di nyɛla yili shɛli o ni yi Tamale maa dini n-kariti o bahiri maa na. Naa. M piriba. Naa niŋ bɔhi ni yili din ka a yina Tamale maa. Kimsi. Yumsa. Yumsa. Sim. Kamna miri mana di zɔrili kamna. Yisimna. Yisimna. Yumsa miri mana kamna. Di zɔri dabiɛm yisimna. Je, n gba yaa na bɛ Ti bi baŋ paɣa maa soli ŋɔ. N baŋ o soli. A baŋ o soli? Come here. Come here. Kamna, kamna. Isiza, isiza, Musa. Musa, isiza. Isiza. Kamna, kamna. Ʒini kpe. Ʒini nimaani. Ʒini. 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 Ʒini maa n-chaŋ ni bɛn ʒini. Ʒini n suhu. Maa mila binshɛɣu din kpɛhi yini maa bee ka lala? Bɛ bi yɛl a mi ni chimsi ba n-nyɛ ma. Bɛ chimsi n dapali m-bala. Ka wula ka a yɛn paai naa yiŋa ka lan zɔri dabiɛm? N ʒi a kulim maa. A yiŋ ka a paana maa ʒiya a suhukpeeni. Ti mini n shii siɣirim ma, to zuŋzuŋ di yi shiri niŋ ka n yi ŋmaligi daɣilan dundoli ŋɔ di yɛn zanila kpe maa. N yaannim wahala, m banim wahala ŋɔ ni m maŋmaŋ wahala ŋɔ ka di yɛn zani soli. Naa, Suzana. Saɣinlana, kɔbisi ka di maali kunkuna ni naɣilima lana. Naa, Kalipa kpiɔŋlana, Nukaazulana. Naa, ka bɔ muɣisi ka a fabila a suhu ni hali ka di ti yi kuli kaman mɔri yoli ŋɔ din kuli. Tintoon maa yɛli ni kpiɔŋlan ko ka n zɔra, to ŋun ka n fabili ti ma. Ŋun ka n di fabiliri tiri ka a wum ma. Di zuɣu a yi wum li, nyini mi a ni niŋ shɛm wum li. Naa, a suhudoo bunti zuɣu ka n daa bo soya n-labisi m paɣ yum zaa na yi. Zombi pam, a mi o paai la bɛ? Tintoon. Yiɣisima, yiɣisi zani. Wula ka a niŋ ka yum zaa paana yili ŋɔ maa? Naa, n daa bola soya. A mi yɛli ni chimsi a bidɔɣiri m-bala bee ka lala? M bidɔɣiri m-bala. Wa ka a ni tooi yɛli la to dama a di bi wumsiri li. Ŋun wumsi bia, o ŋun su bia maa, ka ŋun dɔɣi n-su di gari nasara. Ho, ho. Mm. Achiika. To ka pumpɔŋɔ so din ka ti yɛn doli ka chimsi gba kuna yili. Dama m mi ni n yi yɛl o ni o kuna, o ku kana. M ba, m mini m paɣa yum zaa ni yi kpe duu n-diri fiila. O daa yɛli ma ni dabisi shɛli o ni daa kpuɣi o napɔŋ n-yiri yili maa ni ni ka yuli chirigi m-be chimsi ninni ni o daa baŋya ni o yurilim na be m-be chimsi ni. Di zuɣu yi polo ka ya ni m paɣa yuli zaa be yili ŋɔ, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kana. Chimsi, ka bɔnsaa ka a yɛn sɔŋ a suhu tiŋa, ka niŋ suɣilo, ka wum yurilim yɛtɔɣ shɛli ni mali ni n zaŋ tiri. A na ʒi mali n yuri. Dagbaŋ kam lihirila yuri ka mali li ŋmɛri yɔɣu domin di nyɛla yili gahinli Dagbaŋ puli ni. Amaa man na ʒi yuli chiriga ka mali suhupiɛlli domin di nyɛla din nyɛ nahu m-mali tiri ma biɛɣu kuli kam. Ka di nyɛla bɔ n-tahi? Domi a zaŋ ma mali lɛbi dunia puuni n-diri a maŋa. Ʒilinsi n-nahinda a maŋa. Ʒilinsi dini n-nahinda a maŋa. To yɛn bɔhi a la bɔhigu, amaa o daa nyɛla gbaŋ zuɣu bia. Daɣila a tɛhiya ni n ni zaŋ a ma m-bo dunia namtɛri m-mali diri m maŋa bee n zaŋ a ma m-bo dunia? Yɛtɔɣ shɛŋa na gu zaŋ kpa a polo, n zuɣu bela n dina ni, ka n deeri lala biɛhigu maa. Di di nyɛla nir kam ni buɣisi li ni o di gahima yiko, amaa man naa ku lan be dunia. To n ku tooi ʒiya deeri biɛhigu ŋɔ. Amaa di ti nya nini maa, n ka niŋdi li. Amaa di nyɛla yɛl biɛrili m-be n suhu ni. To Naawuni ni yu ni a baŋ yɛlimaŋmaŋli. Dini n-chɛ ka zuŋɔ a yɛn kana ti ʒini n tooni n-yu ma. M bi yu ni ʒe a tooni bee n-ʒi a tooni ka a yɛri ma yurilim yɛtɔɣa, domi a na ʒi n-yuri ma biɛɣu kulo kam. Yurilim shɛli a ni lihiri ni a mali tiri ma ŋɔ, di nyɛla biɛrim zaŋ ti ma biɛɣu kulo kam n ʒinɛli puuni. A ba yurilim ni nyɛ li, di ku tooi zaŋ buɣisi. Tim tooni. N dihi tabili ni a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, di niŋ a lahiʒibisi pam. A ba yurilim ni nyɛ n zuɣu, ka o chɛ ka n chilim m maŋa n-leei dabili n-kana ti be yi sani, ka di nyɛla a zuɣu. Bɔzuɣu? Nini taba luɣili kam a ni be, ka gu a ka taɣi a nyɛvili. Domin shɛli ka saa zuɣu n-diri kpukpaligu walli, faashee kpiɔŋlan ko di ŋun lan pahi, ŋun nyɛ dunia lana. Di chɛ ka ʒiri ʒilinsi ka di fa a haŋkali, ka a filim a maŋa n-gbarigi a maŋa ka nyɛ Dagbaŋ pulini ninvuɣ timsili. A yi bi dihi a ba yurilim ni nyini n-tabili. Timaŋ tumtumsa nyɛla a ba yurilim nahingbana n-zaŋ ti a. Salo ka o zaŋ ʒilinsi chaŋ, ka sa ti ku n-kɔŋ o nyaɣiri o nintam sɔɣi biɛɣu. M ba yurilim ni nyini zuɣu, n nyɛla n ko, n ka tizɔbila, ka di bi yi shɛli yɛla, m ba ni kpuɣi m ma, ka o kpuɣi m puli n-dɔɣi ma, ka m ba zaɣisi ni o ku lan miri m ma. Ka di bi yi shɛli nyɛla, m ba je ni o lan miri m ma, ka m ma sa ti lee dɔɣi, ka dɔɣi bidibbila, ka o sa ti fa a zaashee ŋɔ maa ka chɛ a zuɣu, ka m ba zaɣisi ni o ku lan miri m ma. Ka taali ya ka a wum yɛtɔɣa ŋɔ? M ba, Mai mi naan ku dim ma fiila, bɛn zaŋmi mali ma saawara. Di zuɣu di taɣiri ni a naɣindi m ba naɣindi shɛli maa, m ba kɔŋko ka a naɣindi maa, ti zaa ka a naɣindi maa. Chimsi, pumpɔŋɔ din niŋ ka ninneesim yi pa kana ŋɔ maa, m bɔri ni a lab kuli nti mali shili n-labina, ka n chɛ ka andunianim zaaha baŋ ni zali buŋ shɛli. Man Naa Gbɛwa, ɛɛh, ni niŋ lala. Soli beni. Wai ŋun ni ti yaa niŋ o gbana n-dahili barika. Musa Chimsi. Timtooni. Ka wula ka ti daŋ yibina la? M ba yɛli ma mi yaa. Ni n labi kuliŋ ti niŋ shili, ni n labina ka o chɛ ka dunianim baŋ o ni zali bun shɛli. Di zuɣu n kanna. Ka daa lan na kul chɛsi ti ni shɛm maa. Timtooni. Ala ka n chani yaa maa yaɣi chani ni o bee n labina. Aai, maa mi o ni na kana shɛm maa, di zuɣu o kuli mi ni o ti labi ma shili ka o nya ma zaa n-kuna yili ŋɔ. A nya o, a pa bi baŋ ni ka a ku nya a. Kpahimi suɣuro. Yɛlli yi gari a yaa, a mi gariti li la suɣuro. Naawuni mi a yi niŋ maŋmaŋ pahi naan yi o. Di yi pa ni Naawuni, so ni tooi niŋ ŋɔ Dagbaŋ ka di nyɛla n dan yaa ni a maŋmaŋa, so ni tooi niŋ li. Tɔ! Paɣa n-nyɛ a, yɛlimaŋli, naa maa a ni gbubi o daashi shɛli bee a min o ni daa be shɛm, di gariti ban yɛ kpamba ŋɔ ti min o biɛhigu. Ka n lee yɛn yɛla, Ya binnamda naa fukumsi m-bala maa ni biligi yɛli kpamba tibili, Man nyini m-mi a ni kpe maa shi shɛli o ni zaŋ ti a zan shɛli o ni di a dini n-ku tooi bɔhi naɣila nyini yɛli li ka a lee bo zuu maa shee. A wuya m-piri ba, ka m mi lee kpaŋ m maŋa ni yi n-yɛli yɛli kpamba ka bɛ kana ti nya yi sɔŋ ma. Dagbaŋ mi yɛn ni ni yino bi nyari so buɣim. Yaa naa mi yaɣi ni mini a kɔŋko n-nyɛ o ni chaŋ ti garigi kpamba maa ka bɛ kana ti nya n-sɔŋ ti ka baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Amaa n lee bɔrimi ka a kpaŋ amaŋ ka zuu maa paana ka ti zaŋ o ti kali kpamba. A wuya? Eh! Naawuni yiko bala. Chimsi kanna. Abba o ni daa bola wula ka o daa yɛli? O daa bolami ni a kana ka o ti zaŋ a baŋsi Dagbaŋ niŋ o ni zali buu shɛli. O ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a daa mi di gbunni. N tɛha n suhu ni o lala yɛligu maa mini a chandi maa mini o lala yɛligu di daa niŋ a suhupiɛlli pam. Suhupiɛligu din ka ŋmali. Suhupiɛl shɛli bɛ ni dɔɣi a na n-yihi a na dunia ŋɔ yaaŋa ŋɔ zuɣu. Man ŋun ʒiya ŋɔ ni dɔɣi a na lala dabisili maa suhupiɛlli maa di daa ka ŋmali a biɛhigu puuni. A ba n-diri yɛli ka boli ni a kana ka o zaŋ a wuhi Dagbaŋ o ni zali buni shɛli. Bee ka lala ka a niŋ suhupiɛlli. O daa bola o yɛlimi ni a kuna ti mali shɛli ni labina ka o ti zaŋ Dagbaŋ gbubi la. Mm. A ba, o ni daa yɛli ni a kuna ti mali shɛli labina ka o zaŋ a wuhi Dagbaŋnima o ni zali buni shɛli maa ni a kuna ti mali shɛli ka kana ka o zaŋ a o zaŋ Dagbaŋ n-zaŋ zaŋ gbubi la a ni ʒiya. Mm. Hello? N ba ni o buɣili, n ba ni o buɣili, n ba ni o buɣili. Hoi! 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 Hmm. Chimsi, zuŋɔ a ba siɣi Naa Gariba. Naa Gariba n-daa boli o yuli ni ŋun lɛbila shɛɣu ni nuu tiligi suligu ku n-tiligi mɔɣu. Ti kari pala daŋ lamda. Wai! Chimsi! Dagbaŋ nanim zaa naŋgban yini, a ba siɣi ba zuŋɔ dabisili. Dagbaŋ nanim zaa naŋgban yini, a ba siɣi ba zuŋɔ dabisili ŋɔ. Chimsi m-bɔri ni n zalila kpe ŋɔ ka yɛla ni bɛ ni boli ma booni shɛli taŋgalimii ŋɔ zuɣu ka n saɣi boligu maa. Bɛ yɛlimi ni a ba chɛla buɣa siɣibu ka siɣi kpimba. Dabisi shɛli din ʒiya ŋɔ a ba chɛ buɣa siɣibu ka siɣi kpimba. A ba ni yɛli ni yɛli ni a kana ti mali shi shɛli, a ba ni yɛli ni a kana ti mali shi shɛli n-labina ka o zaŋ a zaŋ wuhi Dagbaŋ. O ni zali pun shɛli maa, di biɛɣu n-neei ŋɔ. Chimsi m-bɔri ni a chaŋmi bee ti mali a lala shili maa n-zaŋ a yina ni bɛ ti zaŋ a ʒili lala gbandi maa zuɣu. Nyin mini a ma zuɣu ka a yɛn ʒini maa, nyin teemi a ma yɛla. Chimsi. Dabisili yi ti lu a ni zimma, ka bɛ bom a nam bɔbiri n-zaŋ a na a ti ʒini gbana maa zuɣu. Chimsi nyɛ m mini a ma ŋun dɔɣ a zuɣu ka a yirina ni a ti ʒini maa. Chimtaasi a ʒini lala ʒii maa ni teemi a ma yɛla, teemi a ma yɛla ka naan ʒini gbana maa zuɣu. Dama a ba daa zaŋla a ma lo yɛn nam. A ba daa zaŋla a ma n-lo nam, n-lo yɛn nam ka chaŋ ti ʒini gbana maa zuɣu. To di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ zaa ni kpɛŋ ŋɔ ka yɛra ni a yɛn ti ʒini gbana maa zuɣu nyin teemi a ma yɛla ka mi ni a ma zuɣu ka a yɛn ʒini maa. Gbana maa mi niŋ talahi ti a ni a ʒini di zuɣu. A ku tooi zaɣisi di zuɣu ʒinibu zuŋɔ, a ku tooi zaɣisi di zuɣu ʒinibu biɛɣuni. Shee a chaŋ ti ʒini gbana maa zuɣu, amaa lee mi ni a ma ka a yɛn ʒini maa. A ma zuɣu ka a yɛn ʒini maa. Di zuɣu ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa saha bi lan saɣi ti a chimsi. Saha bi lan saɣi ti a ni a be n yili ŋɔ. Saha bi lan saɣi ti a ni a be n yili ŋɔ. Saha saɣimi ti a ni a kuli yiŋa. Kuli yiŋa. Amaa a lee kuli yiŋa. Nyin mi ni a ma ʒim ni o kom din ka a ba daa zaŋ ʒini yɛli gbana zuɣu. Bɛ di foma maa di tu gba ni yɛla yɛltɔɣa maa tiŋgbani mii maa zuɣu amaa di ŋmanila di timsi nyaŋ din diya lala fiila maa kam kam a galinima ni a ku kana bɛ yɛn zaŋ a ʒili zɔŋ ni bee dundɔŋ ni ka ti di vi. Yɛlimaŋli ka a yɛri maa amaa a ni zaŋ yɛltɔɣa maa ŋɔ bɛ yɛliya ni tiŋ vuri. A wummi. Yɛma ŋmani pam saha ka ti kuli gbubi ŋuma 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 hali ka ŋɔ ti zimi ŋɔ to di mi lee niŋla daliri shɛli ma dee n yili baɣali ŋɔ maa ma ŋun diri kum la yili zuŋɔ maa o tuzo m-mi yili baɣali maa. Di zuɣu lala lahibali maa ni kana ŋuni m-bo soli n-fom deei o dɔɣiri kpɛma maa yɛrila kumlana ka o yɛl o ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka m boli a na ni n ti bɔhi n ni nya a gba wum li bee? N-chɛ ka m boli a m-bala. M ba kuya, a bɔhaya a mini o yɛma ŋun yɛra a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa pali. Pali n-nyɛ li? Pali n-nyɛ li. Domi bɛ Bɛ timla ti garigi n yɛl a, To a mi mi ni bɛ ni timla ti garig o maa, di yi pa kali kpamba ŋɔ n-dii m-mali mali shili ka tooi yihi puu ŋɔ puuni, tinim bɔ ni tooi yihi li puu ŋɔ. To, din beni nyɛla bɛ yihi puu ka ti sɔɣi ka gbaŋ ʒini. N ŋɔya bi ŋmara noli maa mini Naa Gbewa mini o zuŋɔ maa bɛ daa bi tɔɣisira. Hali bɛ daa ʒimi ŋɔ ni o yi kani o bee n-ʒini baŋ. Amaa m ba kuya, yɛtɔɣ nyaansi ka nyɛ Tɔ! Domi a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa din lan kani. Bɛ mali li. Bɛ daa mali ba. Bɛ daa mali ba. Yɛtɔɣ shɛli din daa beni maa daa nyɛla zuu maa ka bɛ daa gabira. Bɛ daa ŋmari o la ʒiri ka yɛtɔɣa wuhiri ni o ba daa zaŋla o ma m-bo nam ŋɔ. To din daa nyɛ o mini o kaba maa. Hal ni yɛra ŋɔ dabisi shɛli Naawuni o mini duu maa nini palila taba. Dinzuɣu din lan ka yɛtɔɣ muɣisirili zaŋ ti ti. Namdilana, ka wula ka kali kpam maa zaa laɣim, ka Dagbannim zaa laɣim ni bɛ nya a yimna ka ti bɔh a jini, ka a ti ka a ti za kpe n-niŋdi bɔ? N ku tooi ʒini ba. M ba niŋ shili di ʒini. Namdilana, a yɛn di ti la vi zuŋɔ dali maa zuɣu ka a ba zaɣisi ni o ku lan dɔɣi bidirigu paai a zuɣu. Zuŋɔ dali maa zuɣu ka a ba daa baŋ o ni yɛn niŋ shɛm ka suhudo kpe a mini o sunsuuni. Di yɛn chɛ ka o kalinsi nyaaŋa ka a teegi yi dundoli maa. Paɣa n-nyɛ a, ka a tom nyɛ bia. A bi mi binshɛɣu din be n suhu ni. Yɛlibiɛrili shɛli din be n suhu ni bee din be n haŋkali ni yi paagi a naan ku beni. Man mi ni nyɛ shɛli ka yɛra ni ku tooi ʒiri li maa. Din lee ni n ba bo suhudoo kpe n suhu ka naan ŋmalim. To ka di pa m ba n-di m ba nyɛvili bee o zaŋla m ma m-bo nam ti. Amaa teemi ni man ku m ba domin n tumtumsa ni mani m-bo fitiila biri hal ka ti ku ŋɔ nyɛli. Bee mi bi kuri nira ka diri o faali, di zuɣu n ku tooi ʒini. Chɛ lan yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, a mi ka a ba kuhi bee a ba tuhi a ba saha m-paai namdilana m paɣa yum zaa ni yɛla. Nuhu ka a ni zaŋ si di ni tooi kana ti zaya lihiri ni tam shɛli din yɛri maa ni o do duu kuhira. Banabila. Di nyɛla tihi ni mɔri la ka di naan yɛli sɔfiya. Banabila. Doli kpam bi laɣim. Ka teebaŋ bi laɣim, ka yaa nahi bi laɣim, ka tiŋkparim bi laɣim, bɛ zaa ʒi sampaani. Jɛgbun-naa tuumbi be sampaani, Ŋmampirilan tuumbi be sampaani, Kparimpiɛ-naa tuumbi be sampaani. Ka yɛlikpamba guli ni ti zaŋ a yi chaŋ ti mali baɣa zuɣu m-ba Nambili bɔhili n-nyɛ tihi ni mɔri la. Ka a be ni ni wula? Bakumlana. Naa. N ku tooi o n shiri. Bakumlana. O mali shi shɛli gari hindi tɛhiri ni o nyɛla ŋun yɛn ʒi. Yini m ba ni ʒɛla yi nyaaŋa, ka a yaa mi ʒe a nyaaŋa, ka a tiŋgbana ʒe a nyaaŋa, bɔɣimi lan zɔra. Yini n-su saa, yini n-su tiŋa, bɔɣa zɔri dabam. M ba Kumlana, zaŋ o yi ka yi ti mali shɛm. Piriba, Naawuni deei so, piriba. Chimsi bɔri ni a chaŋmi bee ti mali a lala shili maa n-zaŋ a yina ni bɛ ti zaŋ a shili lala gbandi maa zuɣu nyin mini a ma zuɣu ka a yɛn ʒini maa nyin teemi a ma yɛla. Daɣila a tɛhiya ni n ni zaŋ a ma m-bo dunia nam chɛri m-mali jiri m maŋa? Maali kum yiŋa. Nyin mini a ma ʒim ni o kom din ka a bari a zaŋ ʒini yɛli gbana zuɣu. Di zuɣu di taɣiri ni a naɣindi m ba naɣindi shɛli maa, m ba kɔŋko ka a naɣindi maa, ti zaa ka a naɣindi maa. bia Naawuni maŋmaŋ kpɛmsim lana Zaŋmi zuɣulo yɔɣu bia man ka. Yusufu. Yuri kumsi kan zaŋ a kuli ma yili polo ka a ti wum yɛla. Jirigu yillana, lɔɣubuyana, kpandalana, zabili daŋ daŋ paɣabia. Ŋun yuurila bila ʒiɛɣu, jaŋkunu dapali nim biɛɣu booli, bɛ mali o je. Ninsali ŋun baŋ zilli ka bindoo yɛrigi, ŋun bi baŋ zilli zooni o nyaɣa boli. Kambaŋ naa Sulemani, kurugu toobila, paɣaba ata n-daa ŋme naŋgbankpeeni ŋun dɔɣi Sulemani. Kambaŋ paɣabia, hali ni zuŋɔ na ŋmɛra. Sulemani n-daa chaŋ o ba kuyili nti kpe o yili kpɛrili. Ka o yili kpɛrili lan yina ni ŋun suhurimi zɔri yɛla. Ka Sulemani yɛl o ni o suhimi m-bɔmla nasara dunia ŋɔ, dama a yɛlli ŋuna o nya li. A yili sapashinnima m-bala nyɛ ʒimi waligunima, mɔŋ puli dayulinima. Bɛmbɔŋɔ zaa zabirimi ka dolila nyin naa kpɛwaa nyaaŋa. Wai, nambili naa chimsi, chɛli kumsi ka gum yɛla dunia ŋɔ. N yura ya fom vuri ka wum vuri. Dɔwaazu, tihi ni mɔri zuɣu, saa zuɣu ni tiŋlan zuɣu, saan lan zuɣu, n yɛlila dɔwaazu.